Buon Natale! Buon Natale! Natale 2010, due monelli, Martin e Victor. Vabbè, tu non sei un monello, eh. No, io no, sono bravo. Priscio Babbo Natale! Yeah! No, nie, poczekaj, musimy popodrażyć czy... Maminka ci będzie dać. Ja będziemy dawać, dobra? Ja będziemy... To je jajko, po co za nie jajko? A jajka dostała. Dziękuję. Martinko? Poczekaj na swoje... Nie ma più piccoli cucini. To jest Ramon. Bello, mami, ma dico più, eh. Bello. Poczekaj, maminka ci powie komu jest. Bisogna leggere, Victor. Non c'è scritto veramente. O, Wiktorka i Martinko, to macie z stolu. Tutti e due lo Cos'è? No to będziecie boksować. Oh, lo desideravo da anni. O, to jest moje. Martinko, a pozora bez tego nie robi. To jest twoje. Cos'è? Bello. Mama. Chi farò io? Wszyscy tam messaggi, a ja nie widzę. Dei messaggi. Martinko. Un libro. Di Pushka. Wibuszka to jest moje. Mami, non è che sia per me. Wibuszka to jest moje. Ah, inglese. Wiktorko. Martinko. Oh, che bello. To masz odbijaj, ja nie dam. Teraz się odłódki, nie? No, to macie asi obróbki, ale nie jest tam napisane, że tak, poczekaj, to nie damy tu na. To będzikowi, a to jaje. Dziękuję. A to jest, wiesz, nie wiem. Ty maminkę.